À Guangzhou, existe un lieu qui, de jour, n'a rien d'exceptionnel. Mais dès 2 heures du matin, il se métamorphose en paradis pour les collectionneurs de montres. Ce marché nocturne regorge d'étals de toute taille, mais les stars incontestées, ce sont les montres. Ici, on les classe par mouvement. Tenez, regardez celle que j'ai en main. C'est un modèle haut de gamme, doté d'un mouvement suisse. Et pourtant, elle ne coûte que quelques centaines de dollars. Esthétiquement, au niveau des détails, il est presque impossible de la différencier d'une montre achetée en boutique officielle. L'étanchéité, le chronométrage, la précision, tout est comparable aux versions originales. Alors, si la collection de montres vous passionne, ce marché secret de Guangzhou est tout simplement l'endroit rêvé.